Belai hambai. Joto chini o channel tongnai khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno hamjakma hambai yapharo. Chwng Delhi Jantar Mantaro salnwi gana obosthan khlai phaimani yagulo. Chwng aroni 2 tarikh o train kalaikha. Tini 4 tarikh. Chwng tabuk West Bengal area o no tongo. Hoitoba tini sairikni bisingo chwng Assam o hapnai. Guwahati rogo sogwi thada. Khana hoitoba phungni bisingo chwng hoito Agartala sogwi thada. Tabuk swk jora chini oro je tongnai rok, chwng kaham kwrwng khaino thanglai tonglaio. Chini o jaga temon dera koro wngmani kwrwi. Thangphuru kisa misa chini borok rok hoito train rogo kalai thani o ba chap manya ni bagwi kisa problem phano kiphilwi phaiphuru le chini kuno o pura bogini kuno hamya ba dera koro wngmani kwrwi. Kaisa kisa problem chini thani o wngmani hwnkhe chwng je train delay wngkha, o delay no rwksawi emon jora rogo chwng station cross ma khlaikha, je jora chamung nwngmung manthokya, paina thangkha hwnkhe bo poriman chwng manya, aboni bagwi mairok simino kisa chwng ma chalailiya, haiphano tiffin rok chalaio, chwng sharing khlai chalaio. Chini o bogi o chwng IPFT Tipra Motha hinwi no chwng tonglaio, kaham kwrwng khlaiwi. Thutani bo chwng simple o khe phano chwng sharing khe thulaio, jona ordek khe thulaio. Chwng kebo bwchai tongkha hwnkhe jona waisa waisa khe phano achuklaiwi share khlai achuklaio. Aboni bai kuno problems kwrwi. Chwng hani bagwi, dophani bagwi, paithakni songramo chini IPFT tei Tipra Motha jebhabe agokha, obo hai kheno bwskango agogwi tongkha hwnkhe chini dopha tei ha mwthangjaknani bebosta wngnai, ebong ang koinai chini dopharok, harok, ani joto takhuk tei bukhuk song norokbo agogwi phaidi. Chwng o jorano chini ha tei dophani bagwi jora, ebong o jorano chwng kha srangwi agoklainani jora. Tei chwng joto kaham kwrwngwi sogwinai, norok chini bagwi surijadi, Kaitor bo chwngno khairokthung, tei chwng oro je tongnairok bebakno kaham kwrwngwi sogwithung. Jotono. Kaisa TPF ni, TPF pastor o Jantar Mantar borok bo NRC ni bagwi choba khai tongo. Bwskango Patal Kanya si, chini bukhuk Patal Kanya bo se CM wngnai rok ni social media o awai wngwi tongo. Amo tei bwskango sana muchung bo khe sao chini hano tamoni bagwi baknai. Omono twi rwng tong, bo hai reaction rwma muchung. Haino hai hambai. Chwng chini hano baknani bagwi thangya, baknani bagwi bo uansukya. Chwng sana naima khe chini ha Tripura no sei 1979 o seven schedule, aboni first election wngkha 82 o, 80 sono election wngna tongmani danga danga maliya. 1984 o six schedule chwng mankha. Ebong 85 o first election six schedule. Tabuk chini o Tripura o duita ha ba duita sreni ni ha tongo, kaisa hwnkhe ADC, that is TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Tei kaisa ha hwnkhe general, orthat aro khai bebak tongmano. Mane wansa Tiprasa bebak tongmano. Obo hai general area. O duita area already sei prai 40 bosor swkangno khlaijak. Chwng IPFT ni hoite chwng ADC area no Tipraland sano, purno rajyo sano, purno khomota sano. 1984 o six schedule o chwngno je provision rok rijak kha, chwng rokha kobos hwnwi belai khe tongthok lai kha. Phiya ba six schedule ni bisingtwi je provision ba je fund abo sompurno rokthai rokthai wngya. Aboni bagwi chwng uansukha chini ADC chwngno rokha kobos hwnwi se rwjakmani. Abono rokha khlainani bagwino chwng judino nangsuk tang khe bini khomota bo nango. Bini a khomota hwnkha khe ekta rajyoni morjada manna nango. Rajyoni khomota khe chwng manna nango. Aboni bagwi chwng ADC area no purno rajyoni khomota rwui chini dophano a kok chwng. Chwng tini judino ADC manmano hamjago hwnkhe, support khlaio hwnkhe, ADC no rokha kobos hwnwi uansuk wngkha hwnkhe, teibo khomota rwui, rajyoni morjada rwui, rokha wngthung hwnwi santani kuno chaya kwrwi. Chini ADC ha abono chwng jesa phano sengkhai narwknani bagwi Songbidanni provision o bo tongo hwnkha hwnkhe, ebong a provision onusare chwng manthai mansukyani bagwi, mannani bagwi purno rajyoni morjada nango hwnkha hwnkhe, a jaga chwng kunu haba khaina kwlaiya. Tripura already Tiprasa rokni ha, Tripura already chini bugra rokni ha, hajar hajar bosor romwi chini bugra tongmani ha, 184 jona kwthang raja tongwi thangmani ha. Tabukbo chini Maharaj tongwi tongo Tripura o. A hisabe Tripura Tiprasarokni ha abo tei kunu sajaknai kwrwi. Hai phano Tripurani Tiprasarok hani malik twtwi o hao sason ma khlaiya, o hao bini odhikar buk ma khlaiya, hai khe odhikar rwjakya, abo jottoni se khana hani kok. Ayang narni phainai, Bangladesh ni phainai Guspetia ba illegal migrant, borokni thani se Tripura ha khlai tongkha. Chwng sao chini ha, kintu sason khomota kwrwi chini. Chwng sao ani bugrani ha, phiya ba o jaga chini kok nangya. Chwng sao chini se o ha, hai phano 60ta Bidhan Sabha seat o 40 ta khe wanjwirokni tei 20 ta khe chini. A jaga Songbidan no rwksawi, mane majority people must be granted hwnmani chini kok no se nangliya hwnkha khai, ani ha chini ha, chwng ha bakya hwnwi tongwi nwng nini abo meaningful o first khaiya hwnkha khai, chwng alada khai de rwjak. Je jaga 85% tongo ADC elaka o, je jaga ADC area prai 68% ha tongo. A hano no sep khai narwk hwnkhe abo se joto se manjika. Chwng chini ha chini ha hwnwi tongwi, khomota bo chini kwrwi, kok bo chini nangya, prosason chini mangya, 70 bosor o chwng chalok khoroksa mangya hwnkhe abono chini ha chini ha hwnwi simi tongwi tong tongwi tam meaning wngnai. Ebong tei kaisa o jaga sana naio, NRC chwng IPFT kuno din phano abono birod khlaiya, orthat NRC nango a kokno chwng sao. Chwng kun din NRC nangya a kok saya. NRC khlaidi, kintu NRC khlai phano Citizenship Amendment Act wngwi thangkha hwnkhe, nwng je nagorikno nwng chinnito khlai illegal khlaiya khe nwng khai tong phano, se CAA ni bisingtwi abono haino hai citizenship rwi rwkha hwnkhe, Citizenship Amendment o je Act o bo jotono kwlai thamai kha hwnkhe, hai khe ba illegal migrant chinnito khlaiwi detention camp o Assam rok tonnani hwnwi uansukma hwnkhe tonwi tonthani o chwng thik thik moto abo application khlai maya hwnkhe o demand ba o je uansukmung obo kebo swkang wngkhai chakha abo already late bai kha. Chwng tabuk aboni bagwi se NRC no chwng naising tongyawi sompurno alak wngnani no baddo. Chwng baddo se wngo Tipraland sannani, chwng baddo se wngo alada rajyo sannani. Baddo wngwino se ukorok Nagarok bo, bok Nagaland ma swnamkha Assam ni hoite kagwi. Baddo wngwino Mizoram rok bo ma kakha Assam ni hoite, baddo wngwino Meghalaya bo ma kakha, baddo wngwino Jharkhand bo ma kago, baddo wngwino Telangana ma kago, chwng bo baddo wngwi se ma kaknai. A kokni orthono chwng wanjwirokno ha bagwi rimaya. Tripurani ha, Tiprasarokni ha, chini bugrani ha, Tipraland bo bugrani hano, Tripura bo bugrani hano, duita ha wngnai Tipraland tei Tripura. O duita hano bugrani ha. A jaga kuno ha bagmani kwlaiya, hai khe chwng Tipraland sano Tiprasarokni ha, baki ha khe Bengali land wngthung ba wanjwirokni ha wngthung, obo hai hwnwi chwng samani ya ba demand ya, tamo khe chwng majority tongmani. Majority people must be granted a formula no rwksawi chwng majority tongwi ADC elaka o, a elaka no phano chwng secure khaigana, protected khaigana, abo se chini uansukmung. Aboni bagwi IPFT ba Tipra Motha chwng Delhi thangwi kuno din wanjwirokno ha bagwi rwna bagwi thangya. Tamo hwnkhe chini odhikar, chini political power, chini sangbidhanik solution, chini identity no save khainani bagwi je last fight khlai tongmani, ebong aboni formula hisabe o alada rajyo Tipraland ba Greater Tipraland Tipra Motha sanmani. Chwng IPFT rok biswas khlaio, ADC elaka Tipraland, tini aphano khana abo wngnai, Songbidan ni duita tin dara no rwksawi, aboni bagwi se chwng aro thango. Chwng kuno din wanjwirokno ha bagwi rinani, hai khe ba chwng IPFT rok chini political no phalka, hai khe ba edik sedik hwnwi buija comment khai tongmani a jukti o kwrwi, abo bongni sompurno bektigoto bepar, hai khe bongni party goto bepar, chwng a jaga o abo jora se kok sanai, jonogon sai mannai. Acha sir, CM bwskango CM wngnai hinwi samani, amorokno twi tamo? Sabo CM wngnai? Bukhuk Patal Kanya CM wngnai. Patal Kanya CM ode wngno wngya abo jora kok sanai. CM wngnani bagwi CM that is Chief Minister. Chief Minister wngna thangkha khe Tripurani Bidhan Sabha 60ta seat. A 60ta seat o je 31ta jiti mannai a party rokno CM khlainai, orthat government gothon khlainai. Tabuk Patal Kanya jodi CM wngna hwnkhe to borok vote o bwchawi akoi 31ta seat, mane minimum majority Jitina nangnai. Simple majority 31 ta seat jitina nanganai. Amon pore bongni party bono CM hwnwi decision rwkha hwnkhe bo jibo jitikha government form khaikha bono CM wngna hwnwi borok uansukha hwnkhe abo bongni bepar. Je party simple majority orthat 31 seat, 31 ta seat mano borokno CM khlainai, abo ang jurkheno CM wngnai tei borok jurkheno CM ma wngnai a kok ya. First hwnkha khe nwng vote o contest ma khainai, contest khai 31 ta jitikha, jitimani pore sabo CM wngna wngya abo decide khaidi. Abono borok CM de wngna wngya abo chwng tei bono sajaknai kwrwi abo bongni bepar. Borok samno ta khainai. Thik ase, hambai sir.